Din, tarih ve zemane. Selâm aleyküm, sağlı diñleyiciler! Bugün kene de çarşenbe, oktâbr ayınıñ endi ekinci künü, saat on yedini yedi daqqa keçe ve Meydan radiosınıñ dalğalarında Din, tarih ve zemane programmasını diñleysiz ve siz içün bu studiyada men, Seytumer Seytumerov, çalışacam. Hatırlatam, er daim kibi, bizni Qırımda ve Herson vilâyetinde doqsan ve sekiz, 101 ve dört dalğalarında diñlemek mümkün. Bundan da ğayrı, sağ olsun internet, çoq vastalar ile bizni diñlemege ve seyir etmege bile imkâniyetiñiz bar. Böyleliknen Meydan radiosı Facebook saifesinde Meydan Group ve Meydan FM saifelerimizge qoşulıñız, anda da canlı videomıznı seyir etmege mülkün. Bundan da ğayrı, Meydan FM ofitsial internet saifesine de qoşulıñız, yazılıñız ve bizni yayınımızğa qoşulıp öz sualleriñizni berecek olsañız, hatırlatam, telefonlarımız 0 63 888 90 25, aynı bu nomerada Viber, WhatsApp ve Telegram bar. Din, tarih ve zemane. Atalarımıznıñ sözlerinden birisi, Söz qılıçtan da keskin kese deyler. Asıl da aqiqat sözü nedir ve ne içün aqiqat ve yalan er daim küreşte bulunalar? Bu küreşke kim yeñecek te, asıl da aqiqatmı ya da yalan? Studiyamıznıñ musafiri, Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev. Selâm aleyküm, Suleyman oca. Aleyküm selâm. Ve, elbette ki, bugünki mevzumı ne içün bu mevzunı aynı seçtim, çünki bilemiz, bugün Rostov-na-Donu şeerinde bizim vetandaşımıznıñ, cemaat grajdan jurnalistiniñ Nariman Memedeminovnıñ mahkemesi olıp keçti ve endi mahkeme, böyle mahkeme, nasıl deyim, tırnaqlarda mahkeme öz qararını, ükümini çıqardı ve Tahqiqatçı altı yıl o içün sorasa da, amma mahkeme eki buçuq yıl qasaba tarzı apishanesine üküm çıqardı. Qasaba tarzı apishanesi, bu koloniya, poseleniye rusça aytsaq. Ve böyle cezası oldı, amma asıl da bilmeyim, bunı ğalebe dep sayamızmı ya da nasıl, siz nasıl tüşünesiz, Suleyman oca? Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Essalatu vesselamu ala Rasulillah. Birinciden Allahtan sorarım ki, Allah bütün apiste olğan din qardaşlarımızı, vetandaşlarımızı azat versin ve çıqarsın ve ailelerge qaytırsın. Çünki er şey Allahnıñ elindedir. Daima ve er vaqıt olarnıñ içün dua etemiz ve Allah Subhane Teala qabul etsin. Amin. Aslında bu zafer ya da bu nasıl onı sayıq desek, bu küreştir. Ve küreş da bitmedi ve küreş da devam olacaq. İnşallah küreş biter, Qırım azat olsa ve Qırım Qırımdan duşmanlar kitse, o vaqıt mümkün aytmaq Aqiqat ğalebe. Aqiqat ğalebe. Çünki bu şunda küreş ve er bir insan özüniñ imkâniyet boyunca bu küreşte iştirak ete. Ve asıl da bilemiz, Suleyman oca, bugünki künlerde yüzce, yüzlerce vetandaşlarımız bu Putinniñ apishanelerinde bulunalar. Bu aqta bugün aqiqat sözü ve adalet yolunda küreş aqqında siznen subetleşmege ister edim, çünki bizim bütün balalarımız anda oturğanı sebebi birdir, çünki olar olarğa ters kelgen aqiqat sözün ayttılar. Ve asıl da, belki de, böyle bir taacipli mesele, çünki olar ne ayttılar? Tek olıp keçken şey aqqında ayttılar. Şimdiki ise olarnı terroristim, ekstremistim dep böyle qabaatlar ile on beş, yigirmi yılğa bile apiske ata bilirler olarnı. Asıl da, onıñ içün aqiqat sözü, slovo istiny rusça aytsaq, aqiqat sözü bu nedir? Aslım, aqiqat bir sözni aytmaq ya da olacaq ve kerekli şeyni aytmaq. Ve daima sadiq olmaq, bu pek büyük mekândır. Aslında insannıñ ahlâqta ve aslında er bir musulman öyle olmaq kerek. Çünki Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem daima ve er vaqıt aqiqatnı aytmaq davet eter edi. Atta hakimlerin yani betine aqiqat olğan şeyni, ondan, onıñ sultanlıqtan, onıñ zalim olsa da insan, ondan qorqmayıp, aqiqatnı betine aytmaq Peyğamberimiz davet eter edi. Atta Peyğamberimiz dedi, o eñ büyük cihattır. Çünki, elbette, insan aqiqatnı aytsa, Ondan soñ, aqiqattan, bu aytqan sözden soñ bir netice bar, ya da qabul olunır ve nasiat kibik olur, ya da, yani insan cezalacaq bu aqiqatnı işitken soñ. Onıñ içün Alla subhana teala Quran-ı Kerimde aqiqat içün pek çoq ayttı. Alla dey, Ca'al haqqu ve zahaqal batil, innel batile kâne zehuqa. Aqiqat keldi ve yalan, Allah dey, kitti. Çünki yalan daima ve er vaqıt kite, bir aqiqat kelse. Aqiqat bu manasında, ayetin manasında bu İslâm dinidir. Lâkin onıñ yani umumiy manası er bir aqiqat aytqan şeyler, yani qaysi yerde ya da qaysi ortağa aqiqat çıqmasa, er vaqıt o, yani o yerden yalan ğayıp olur ve ve kiter. Onıñ içün daima ve er vaqıt musulmanlar aqiqatnı, aqiqattan qorqmaycaqlar, çünki aqiqatnı insan bilse, daima er vaqıt doğru yolunı biliy. Ve asıl da bu aqta neni añmaq ister edim, Suleyman oca, Peyğamberimiz ilim saiplerine, yani bilgili insanlarğa, alimlerge aqiqat sözüni aytmaq, er daim bunı aytmaq vasiyet etken edi. Ve tarih bizge köstere, ulu musulman alimleri olsun, Abu Hanifa, bizim qırımtatar halqı hanefi mezhebiniñ çoqusı işte öz ibadetlerini yapa, İmam Şafi olsun, Ahmad bin Hanbal olsun ve digerleri, Bu aqiqat sözü içün çoqusı padişalardan çoq zorluqlar çekken ediler. Asıl da bunıñ sebebi nedir? Çünki böyle taacip, taacipli bir mesele ola. İnsan güzellikke davet ete, çağıra, aqiqat sözüni ayta, amma bu aqiqat sözü içün daa cezalana. Allah subhane teala şarap içmek haram etti. Çünki şarap insanıñ aqılını aylandıra aytsaq olur. Ve öyle da sultanlıq. Allah insana sultanlıq verse, quvet verse, o vaqıt o sultanlıq, yani insanıñ imkâniyetleri insanıñ başını aylandıra. Ve o vaqıt, yani insan padişa, sultan olıp, Allah oña yani yardım etip, quvet verip, insan, insanıñ aqılı yoq ola, ya da insan özüsini, özüniñ insanlığını coya mümkün aytmaq öyle. Ve onıñ içün er bir vaqıt, atta daima insanğa yani aqiqatnı işitmek kimer vaqıt qıyın oluy. Lâkin insanıñ quveti, imkâniyeti bar, Allah oña sultanlıq berdi, o vaqıtta nasıl insan bu yani aqiqatnı qabul eter, o sual. Çünki, misal içün, bir halifler Peyğamberimizden, salâllahu aleyhi ve sellem, soñ Abu Bakr, Ömer, Osman, Ali, radıyallahu anhum, olar er vaqıt daima aytar ediler, Allah olarğa sultanlıq berdi, ve olar dey ediler, yani doğru yoldan yani qaytsam, meni doğru yolğa yani nasiatnen ve olar özleri onı buğa vasiyet, nasiyet ve davet edeler. Lâkin ondan soñ insanlar qaysınıñ insanıñ insanlığı zayıf ya da imanı zayıf, o vaqıt bu insanlar ebette yani sultanlığını yani eline alğan soñ özüniñ aqılını coya eteler. Ve öyle da şimdi, şimdiki zamanda. Yani Rusiyeniñ başlığı kim olsa, handa zalim etken insanlar, olar belleyler ve oylaylar, olarıñ quveti daima ve er vaqıt olacaq. Ve olar bu zulumlarnı daima ve er vaqıt yapacaqlar. Ve onıñ içün yani insanlar öyle aqiqat sözüne yani öyle areketler ve de öyle cezalarnı yani yapalar. Ve onıñ içün bunda bir şaşmalı yani yani şaşmaq bu şeyden bu bellesem Bu bir adiy bir şeydir, onı añlamaq kerek. Çünki ve insan özüniñ duşmannı areketlerini añlasa, doğru yani qararlı qararlarnı alacaq. Lâkin insan bir güneşli közlüklerini taşsa, o vaqıt, elbette, insan daima ve er vaqıt yani şaşacaq, ne içün öyle oldı ya da ne içün böyle oldı. Suleyman oca, asıl da yazıqlar olsun ki, bu künlerde, keçken eki afta içerisinde OBSYEde insan aqları boyunca ve söz mustaqilligi aqqında konferentsiyalar olıp keçti ve Ne içün men şimdi bu ilim saipleri aqqında köterem meseleni, çünki anda Qırımdan özüni müftilik adlandırğan insanlarnıñ vekilleri de barğan edi, olarnıñ arasında Esadulla Bairov ve o insan müftiniñ yardımcısı. O insan Qırımda er şey yahşı olğanı, camiler qurulğanı, mektepler açılğanı, böyle basqı olmağanı aqqında ve qırımtatarları bu beş yıl devamında, bu soñki 30 yıl devamında eñ güzel yaşağanını barıp anda ayttı. Ve mında men tekaran şaşıp qalam, ne içündir? Çünki Aydı, bu yalancı teşviqat telekanalları anda barıp böyle sözleri aytqanı taaciplendirmey, çünki olardan belli öyle aytacağın. Amma bu insanlar nege baqıp böyle sözlerge dalalar? Ne olarnen aqıllarında oldı? Mına, körip oturamız, er kün mahkemeler keçe, er kün bizim vatandaşlarımız apiske bıraqıla. Nasıl da tilleri aylanıp, böyle şeylerni aytıp olalar? Daa dinli adamlar olar. Aslında bu areketlerni yani din bilgilerinen bağlamay olmay, çünki yani din bilgileri olar yani olarnıñ şerefleri bar, din bilginiñ şerefi bar, lâkin insan bu bilgilerni alğan soñ Yani bu şerefler insanğa geçmese, yani bu yani din bilgileriniñ qabaatı degil. Men ne içün bu meseleni köterdim? Çünki baqıñız, Qırımda bazıları da nasıl aytalar, gülgüli közlüklini da yüreler, aytalar, işte, Emirali yaramay, amma onıñ yardımcıları yaş balalar, olar bilgili, anda-mında oqup keldiler, olar yahşılar, tek o işte yaramay. Ve baqıñız, yardımcılarıñ Ağzından böyle sözler çıqa, onıñ içün sorayım. Çünki olar bilgi insanları kibi bazıları tanıy olarnı. Baqıñız, misal içün, bir qorantan, bir köyniñ içinde, misal içün, yigirmi qoranta yaşay. Bu bütün qorantalar özüni bir ümmet kibi saysa, bir, bir, yani, qorantanıñ, yani, qonşunıñ evinde bir, yani, belâ tüşse ve bu belâ bütün köyge belâ dep sayılsa, bu bir, yani, bir sağlam bir köydir. Lâkin bu köyniñ içinde bir aile dese, Men çetke, moya hata s kraya degen, degenday, menim evim çette. Böyle dese, ebette, bu aileni er vaqıt daima insanlar diñlese, yani diñlese aytacaqlar, bu, yani aile, bu köyde yaşaylar, olarda er şey güzel. Yani insan tekim özüniñ cemiyetni ya da özüniñ ailesini baqsa, başqa türlü yani ailelerge ailelerge baqmasa, o vaqıt insan bir yani özüniñ ifaq bir aileni qurdı ya da ifaq ümmetini, onda er şey yahşı. O Qırımda da öyle. Yani anda diniy idarede çalışqan insanlar, belkim olarnıñ arasında olarğa er şey güzeldir. Bütün Qırımda olğan musulmanlarda belâ olğanını duymasalar, bu olarnıñ pek balaban qabatıdır. Ve, ebette, Allahtan er şey sorulacaq. Yani, birinciden, Alla er şeyni köre, Alla er şeyni, er şey içün sorar ve Allahtan ğayrı soñ, yani Allahtan soñ insanların közleri bar, insanların aqılları bar. Yani insan öz özüni aldatsa, belki de başqalarını aldatmaq olmaz. Ve onıñ içün derim, kimer vaqıt Qırımdan bir insan kele, soraysıñ, nasıl anda, er şey güzel, dey. Er şey güzel sende. Lâkin bütün Qırım musulmanlar aqqında öyle aytıp olursıñmı? İnsan dey, yoq. Mende, belkim, güzel, çünki mende belâlar yoq. Lâkin bütün Qırım aqqında öyle aytıp olamam. Olar da anda varıp, öz aqqında, özüniñ diniy idaresiniñ aqqında ayttılar. Çünki, çünki bu aqiqat, yani Qırım umumiy, yani ahvalı degildir. Baqıñız, Suleyman oca, belki de Peyğamberimiz er vaqıt aytqan kibi, birinciden insannı qabaatlamaq içün, onı aqlamaq içün çare qıdır. Şimdi men de böyle bir çareni qıdırıp qıdıram. Baqıñız, asıl da belki de olar tüşüneler, biz Qırımda qaldıq, işte, namazlar qılınsın, camiler açılsın dep, işte, bu areketlerde çalışamız, amma bazı vaqıtlarğa bizge töpeden aytqanda FSBler, işte, aytıñız, bizde er şey yahşı, biz onı aytamız, amma bizge imkâniyet bereler, işte, böyle şeylerni devam etmege, keçirmege, namazlar, acılıqqa alıp barmağa ve ilâhre. Asıl da, bunı eksin bir terazige qoysaq, İşte, böyle yalan sözler aytıp bir taraftan ve onıñ içün bizge hayleteler, işte, özümizniñ işlerimizni devam etmege. Bu olarnı aqlata bilirmi ya da yoq? Añlamaq mülkün ve lâkin insan, misal içün, yani andan tepeden bir emirler kelse ve insan bu emirlerni yani yerge ketirmege tırışsa, bu bir şey yani, o aqqında bir şey aytmayım. Lâkin insan insandan, bu idareden musulmanlara zarar ketirmeye sen yardım etmesen, lâkin senden olarğa zarar kelmeycek. O vaqıt er şeyni añlamaq mülkün. Ebette, yani daima teraziye qoymaq, belkim bu terazide biz başqa şeyni körerik, olar başqa şeyni körerler. Lâkin aqiqat er vaqıt aqiqat qala. Aqiqatımız nedir o? Er bir musulman musulmanı ağa, din qardaş etip sayacaq ve daima ve er vaqıt yanında olacaq. Yani duşmanlar, musulmanlarnıñ arasında bir duşmanlıq seçmeye imkâniyet verilmeycek. Ve onıñ içün şimdi biz baqamız, zarar kelemi? Zarar kele. O vaqıtta olar qabaatlıdır. O vaqıtta Allahnıñ ögünde cevabını verecekler. Lâkin, misal içün, deseler, biz yardım yapmaya çaremiz yoq, lâkin zarar da ketirmeycemiz. O vaqıt, yani, olar bir, yani, sırada turalar, yani. Belkim de, yani, öyle ikmetnen keldiler, biz şimdi, misal içün, kitsek, daa da ahval zararlı olur. Belkim de öyle, yani, fikirlerler, fikirleri kele, lâkin Eñ müim, yani ahir maqsadıdır, bu musulmanlara fayda kelmese, zarar da kelmesin. Bu eñ müim bir şarttır. Bunı Çünki er vaqıt. bunı hadiste Peyğamberimiz de ayttı. Bu Doğru. hadisni ayta bilersizmi bizge? Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadiste dey, Musulman eñ yahşısı soy, kimin dilden başqa musulmanlar zarar, yani taşımadılar, zararlı olmadılar. Eñ yahşı güzel musulman. Yani seniñ sözden başqa musulman musulmana zarar kelmez. Lâkin sen yazsañ o musulman içün, ya da deseñ bu böyle, bu böyle, sen sebepli da olsañ, sen Daa şaat bütün yerinde çıqıp. o vaqıt elbette insan yani tekim şaatlıq ya da sebepli degil, o iştirakçi bu bu meselede. Onıñ içün yani İslâm dinini doğru añlamaq kerek. Yani, bazı bir insanlar belkim de İslâm dininiñ bilgilerinen öz, öz, yani işlerini qapatalar, lâkin bilmege kerek, yani aqiqat aqiqat qala. İslâm dini bu, yani pis ya da bu kirli amellernen tırış, yani qarıştırıp, soñ bu dinimiz dep olmay, yani. İnsan özü zayıf olsa, Aytsın, men zayıf, men çalışmacam, men qorqam ya da men, yani, öyle çalışıp olamacam. Boşat yeriñi. Boşat yerini ya da, yani, aqiqatnı ayt. Lâkin bir, bir yerde sen bütün musulmanlarnıñ temsilcisi olıp ya da, ya da musulmanları bir yerde temsil etesiñ, sen o vaqıt öz tilinen, öz areketinen musulmanlara zarar ketiresiñ, o vaqıt, elbette, bu aslında, yani, insan, insanlığa bir, yani, qarşılıq kele ve doğru bir, bir, yani, sağlam aqıl bu şeyni qabul etmez. Amma Rabbimizniñ tövbe qapıları daa açıq ve ümüt etem ki, belki de olar tekaran tüşünerler öz yapqan işlerine ve Rabbimizden bağışlanuv qıdırarlar ve sorarlar. Amin. Din, tarih ve zemane. Devam etemiz, Suleyman oca, böyle sualim peyda oldı. Asıl da, baqıñız, bu aqiqat yolunda küreş aqqında baqsaq, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, oğa peyğamberlik birinci ayetleri indirilgenden soñ, o, öz qadınına kelip, Hatice anamızğa ayttı, böyle-böyle oldı ve o, onı Özüniñ ağasına alıp bardı, Varaka onıñ adı edi. O vaqıtleri o, hristianlarnıñ böyle bilgili bir insanı edi. Ve Varaka oğa böyle taacipli bir sözler ayttı, Kelir öyle vaqıtler, seni halqıñ seni quvacaq öz qabilesinden. Asıl da bu bir taacipli şey. Peyğamberlerni Allah Taalâ yollay insanların içün güzellik ketirmege, doğrulıqnı köstermege. Amma o oğa ayttı, Seni quvacaqlar. Ve Peyğamberimiz odan soradı, Meni ne içün quvacaqlar? Ve Varaka cevap berdi, Senden de evvel olğan peyğamberlerni er vaqıt sen ketirgen şeyni, şeynen kelgende cemaatqa, olar er vaqıt peyğamberlerni quva ediler. Asıl da, bu bir qanunmı, nemi? Ne içün böyle adaletke böyle er vaqıt davranalar? Bu Allahnıñ sünnetidir. Yani bu dünyada Olacaq şey, bu Allahnıñ sünnetidir. Yani Allahnıñ qanunı bu dünyada böyle. Birinciden, Alla subhana teala aqiqat aytqan insanı ya da aqiqatqa davet etken insanı imtihan, imtihanlay Alla subhana teala. Soñ, ekinciden, Alla subhana teala aqiqat ketirgen, yani cemiyetke, olarnı da Alla subhana teala sınavlay. Onıñ içün bu Allahnıñ sünnetidir. Öyle olmasa edi, Peyğamberimiz zarar duymaz edi, ondan evel olğan peyğamberler de zararnı duymaz ediler. Lâkin Allahnıñ yolunda areket etmek, er vaqıt daima insan bilecek, yani yol kimer vaqıt qıyın, kimer vaqıt zaferli, bu Allahnıñ sünnetidir. Bu yolğa çıqqan, yani areket etken soñ bir küneşli közlüklerini çıqarmaq kerek ve özüni, yani sabır etip, özüni, yani yerine ketirip, bu yolda çalışma, çalışmaq kerek. Bu Allah'ın sünnetidir, bu, bu yolunda. Başqa bir güzel yolnı tapmasın, çünki bu Allah'ın böyle yaşayış, tekim ahirette inşallah insan Belâsız, bir şeysiz, yani yaşacaq ve raat, bahtlı olacaq. Lâkin bu dünya, bu imtian, sınav, qıyın dünya ve olarnıñ kimer künleri bir külü, bir quvanç künlerdir. Bu, bu dünya böyledir. Baqıñız, bu, bugün güneşli kün, dün yağmur edi, ondan evel küneşli. Bu Alla subhane teala bu bütün mahlüqatlarnıñ içinde bizlerge körsete, Bir kün küneşli olacaq, bir kün yağmurlı olacaq, bir kün qarlı olacaq. Yani bu dünya böyle. Bu dünya bir misal olaraq, misal içün cennette aqşam olmaycaq. Er vaqıt daima küneş olacaq cennette. Bu dünyada aqşam kele, kün de kele. Bu Allahnıñ sünnetidir. Yani bu sünnetke baqıp, insan er vaqıt daima bilecek. Bugün insan, insannıñ ğamı ve qasveti var, lâkin bilecek yarın inşallah ondan soñ bir yengillik kelecek. Yani böyle insanğa bu bütün Allahnıñ mahlüqatları, Allahnıñ ayatları insanğa, musulman insanğa, Allaha inanğan insanğa daima er vaqıt sabır vete. Misal içün, Edem ağamız çıqtı apishaneden, Allah yardımcı oldı ve ondan, onen oturğan soñ bir sualni berdi. Yani. O dedi, maña çoq şey ayttı. Ebette, yani bütün bu adiselerni Allahnen, Allahnıñ taqdir ile bağladı. Ve ebette, apishanede olğan musulmanlar oña böyle, yani añlamaq, böyle Allaha inanmağa sebepli oldılar. Lâkin soradım, yani insan, sizge bu, yani qıyın yolnı, sırayı, çünki o pek hasta edi. Ebet. Bunı keçmek ne yardımcı oldı? Ebette, iman, dedi. Yani bu kimer vaqıt dünya öyle olacaq. Yani başqa insanda yol yoqtır. Lâkin imanlı insanlar bu yolnı Allahnıñ imannen, Allahnıñ taqdirine inanıp, yani qıyın olsa da, lâkin yani yürekleri raat olıp, bu qıyın yolnı keçecekler. İnsan imansız olsa, Ebet, yani, o keçecek bu yolnı, qıyın yolnı, lâkin daa da qıyın olur, çünki o bu meseleyi añlamay. Kimer vaqıt külesiñ, bazı bir musulman, onda qıyın, lâkin o küle. Sen deysiñ, ne külesiñ sen? O dey, men añlayım, bu er şey Allahtandır. Lâkin başqa bir insanı, o añlamay ne içün böyle ahvalda girdi ve Allahnıñ taqdirine inanmay, onda da daa da qıyın olur. Ve onıñ içün, yani, böyle farqlı bir bu mesele, lâkin, yani, bu hayatımızda bir, yani, güzel künlerni beklemek ve inşallah Olarnı kelecek. körgende daa da güzel quvanmaq. İnşallah. Onıñ içün bu Allahnıñ sünneti ve bunı añlamaq kerek. Ve bugün daa neni hatırlatmaq ister edim, Nariman Tunin öz öyle adlandırılğan soñki söz bar, işte, protsedur, posledneye slovo, ve Nariman böyle taacipli sözlernen başladı, Men, Memedeminov Nariman, böyle-böyle senede doğdım, yapqan cinayetlerde terrorizmni aqlandırğanım içün ağnayım, özümi qabaatlı ola dep tanıyım, dep başladı. Er kes şaşıp qaldı ve o devam ete. Belki de siz böyle sözlerni menden eşitmek ister ediñiz, amma bu sözlerni men bir vaqıt sizge aytmam ve men bilem bunıñ maqsadını, siz bütün halqımıznı böyle terrorist, ekstremist dep böyle ağnağanımıznı, tanığanımıznı isteysiz bizden, soñ bütün dünyağa köstermege, baqıñız, bu halq, bu terrorist, ekstremist halq. Amma bizden ve şahsiy menden siz bir vaqıt bu sözlerni eşitmezsiz, böyle şaqalı şekilde soñki sözni ayttı ve elbette ki, ğururlanamız böyle insanlarğa endi bir buçuq yıldan ziyade o apiste buluna ve ne zindanlar, ne anda qıyın vaziyet onı sındırıp olamadı ve siz aytqanıñız kibi, Allağa şükürler olsun, balalarımıznıñ imanı qızdıra içlerin ve olar böyle tiri turalar ve boysunmaylar bu işğalcilerni apislerinde de. Ve siz ayttıñız, şimdi çoq kim bu yolğa tura, aqiqat yoluna, olarnı çoq imtianlar bekley, bu yolda çoq ağırlıqlar bekley. Asıl da qısqasından bilem, belki de bu pek uzun olur, amma Peyğamberimiz ve onıñ sahabeleri bu yolda nasıl ağırlıqlar çektiler, olar nenen rastkeldiler bu adaletni dünyağa ve etrafına tarqatmaq içün? Bu yolda pek çoq yani sabırlar ettiler. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eñ ağır künleri Ayşe radıyallahu anha soradı ondan, Ey Peyğamberim, yani Peyğamberin künlerinde eñ ağır kün nasi kün edi? dedi. O dedi, Taif künüdir. Çünki bilemiz, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem insanlarğa İslâm dinine davet etmege, aqiqatnı aytmaq keldi ve olar balalarğa taşlar berdiler ve balalar Peyğamberimizni taşnen ura ediler. O o qadar Peyğamberimiz o vaqıt qıynaldı, o qadar yani zararlandı, yani qanı yerde, denizleri qan, beti qan edi. Soñ Peyğamberimiz o vaqıtta oturdı. Oturdı ve öyle dua etti. Yani Peyğamberimiz özü şaştı. Baqıñız, o peyğamber olıp, kelip davet ete, lâkin öyle insanların, yani cevapları, yani öyle insanların areketleri. Peyğamberimiz qollarını köterip dedi, Ey Allahım, Sen menim ahvalımnı köresiñ. Lâkin Seniñ mana içün, yani açuvıñ, ğadabıñ olmasa, men bu şeyge aslında, yani közümi atmam. Yani. Eñ müim, bu seniñ bir cezañ olmasın dep. Lâkin ondan olğan soñ bütün şeylerge, şeylerge sabır eterim. Soñ Alla Sübhane Teala ne, ne yaptı? Alla Cibrail aleyhisselam bütün dağların meleklerinen keldi. Ve ayttı, Ey, ey Muhammed, isteseñ bu iki dağnı şunda biz, yani bir yaparıq. Çevirerim. Ve bütün bu, yani yaşağan insanlar yoq olurlar. O dedi, Yoq, istemeyim. Baqıñız, Peyğamberimizniñ rahmeti nasıl. Andan bir insan, Lâ ilâhe illallah degen o insan, yani musulman insan çıqsa, mana bu yeter. Peyğamber, sahabiler, yani Yasir ailesi nasıl qıynaldı. Yani sıcaq, qaynaq yağlı, qaynağan yağın yani içine bıraqa ediler. Yani insanlarnı parça-parça böle ediler. Tekim, yani ayt sen, men İslâm dininden vazgeçem. Lâkin öyle bir imtianlar keçtiler Peyğamberimiz ve sahabeler. Lâkin Alla Sübhane Teala ne Quran Kerimde dey? Febeşşiris-sabirin. Ellezine izâ asâbethum musîbetun kâlû inna lillâhi ve inna ileyhi râciûn. Sabır etkenlerni quvandır Allah dey. Çünki kim yani belâ, belâyı duysa, belâ onıñ yani baş üstüne tüşse ve insan dese, inna lillâhi ve inna ileyhi râciûn, biz Allahtan ve Allah'a qaytamız, yani bütün bu olğan şeylerni, yani adiselerni Allahnıñ taqdirinen bağlasa, Allah dey, Ulaike aleyhim salavatun min Rabbihim. Allah dey, olarğa Allahnıñ selâvatları, yani Allah bu insanlarnen, insanlardan ğururlana. Ve Allah dey, olarğa Allahnıñ rahmetidir ve olar doğru yolunda. Bu Allahnıñ sünnetidir. Yani insan daima er vaqıt, yani aqiqiy ve doğru yolda areket etse, daima ve er vaqıt sabır olmaya, sabırlı olmaya kerek. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, misal içün, Uhud, Uhud künlerde, yani cenkte Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellem tişini qırdılar ve yanaqnı parçaladılar, yani kestiler. Ve Peyğamberimiz dedi, ne dedi o vaqıt? Nasi, yani insanlar öz özüniñ peyğamberinen böyle yaptılar. Allah, Allah subhane teala o vaqıtta peyğamber, peyğamberimizge ayat yiberdi. Dedi, Seniñ elinde bir şey yoqtır. Yani er şey Allahtan. Yani insan şimdi, misal içün, bir belâğa tüşse, bir şey olsa insanğa, bilecek bu Allahtan ve sabırlı etip bu yolnı geçecek. Lâkin bu, bu insannen bağlı meseleler. Lâkin başqalar ne vaq, ne yapacaqlar o vaqıt? Nasıl areket yapmaq kerek olar? Bu başqa mesele ve er vaqıt musulmanlar sım-sıq olmaq kerekler ve bir-birine daima ve er vaqıt yardımcı olmaq kerek. Çünki. Vaqtımız bite, daa eki sualim bar, Suleyman oca. Asıl da yayınnıñ başında aytqan böyle bir atalar sözleri bar, Söz qılıçtan da keskin kese. Asıl da bu sözlerniñ manası nenen bağlı? İnsanğa daima ve er vaqıt aqiqiy ve aqiqatnı işitmek qıyındır. Çünki insanıñ tesiri işitken soñ aqiqatnı daa da çoqqa qala. Ve bunıñ sebebi böyle. İnsan aqiqatnı daima ve er vaqıt aytmağa kerek, lâkin kimer vaqıt bu aqiqat er şeylerni yerge qoyuna. Qılıç belki de yani yerge qoyıp olamaz, lâkin aqiqat sözü daima ve er vaqıt yani kereklidir ve er şeyni yerine qoyuna. Hususiy bizimki şimdi zamanda. Asıl da bu meraqlı bir şey. Baqsaq, Rusiye çoq vilâyetlerinde işte cenk yaptı Ve menimce, men belesem, olarğa kim silâ qolunda tuta, olarnen küreşmeye yengilce, çünki olarnıñ çoq askerleri bar, çoq uçaqları, tankleri bar, olar kirseteler, biñlerce ölse bile, olar, nasıl aytalar, şapkamizde kidayım, çünki olarnıñ sayısı çoq. Ve böylenen Çeçenistannı yoq ettiler. İşte, bütün kim qarşı çıqtı, tüfeknen qolda, avtomatnen qolda, episini İşte, yıllar devamında urıp çıqardılar episini. Endi şimdi baqsaq, kimni qoydılar? Öz propagandistini qoydılar, öz yesirini qoydılar ve olar şimdi öz politikasını, öz siyasetini alıp bara. Amma Qırımda, belki de olar istegendirler, biz de işte böyle silâ qolğa alıp olarnen küreşmege, amma biz bu meselede, men bellesem, halqımız ikmetli keldi ve böyle strategiya alıp, işte tek olarnıñ cinayetligini köstermek bütün dünyağa, bu ğalibadan da effektiv olduğu içün bizim dedelerimiz aytqan sözler, nasıl aytalar, v desâtoçku, aqiqat söz qılıçtan da keskin kese ve Bugün bu aqta bizim vetandaşlarımız, bizim faallerimiz işte apiste bulunalar, amma olar razılar bu taqdirnen ve inşallah biz de bellesem Allah Taalâ olarnı anda qaldırmaz ve mıtlaqa yardım eter. Ve asıl da bu küreşte adalet ve adaletsizlik, aqiqat ve yalan kim yeñecek? Elbette, adalet er vaqıt yeñecek. Yani üstünlük alır inşallah ve aqiqat daima, çünki bu Allahnıñ sünnetidir. Amma sabır tüşe. Elbette, yani insan sabırsız bir şeyni duymaz asla. Sabırsız bir taraftan, ekincisi de areket. Elbette, yani daima ve er vaqıt yani Bu, bu meselelerni doğru añlamaq kerek. Alla subhana teala sabır aqqında aytqanda, başqa surelerde, yani quvet ve areket aqqında ayta. Bu eki, yani terazı, terazınıñ ya da eki yanaqtır. Tek bir sabırlı olıp, bir patsifist olıp insan, Terpila. Sözni aytmağa istemedim, lâkin patsifist olaraq insan bir, yani yerini tuta ve olarda er şey güzel daima ve er vaqıt. Lâkin insan er vaqıt daima bilmek kerek, yani sabır, sabır etip, sabır vaqıtta az, yani insan azırlanmaya kerek ve areket yapmağa kerek. Çoq sağ oluñız, Suleyman oca. Sayğılı diñleyiciler, hatırlatam, bugün studiyamızda Ulemalar Şurasınıñ yolbaşçısı Suleyman oca Hayrullayev bulundı ve aqiqat sözü ve adalet yolunda küreş aqqında bu mevzunı muzakere ettik. Ve hatırlatam, yayınımız soñuna keldi. Kelecek afta, qısmet olsa, çarşenbe künü saat on yedini beş daqqa keçkende bu studiyada sizni kene de körmege davet etemiz. Keliñiz, qoşulıñız, beraber bu yayınlarnı keçireyik ve subetleşeyik. Sağlıqnen qalıñız.